Właśnie przyjechaliśmy do Kietrza. Przepiękne miasto, w którym odbędą się zawody driftingowe Drift Open, a jednocześnie będzie to 700-lecie tego miasta. Więc piękna impreza, piękne święto, na pewno będzie fantastycznie. Tam tylko ciężarówką lub traktorem można jechać, tak jest wąsko. Kaczuszki są najlepsze, po prostu jest świetny dresik, bardzo fajnie się w nim chodzi, bardzo wygodny, no i jaki stylowy. Nawet dla mężczyzn, mężczyźni też pięknie w nim wyglądają. W okularach. Powiedz mi teraz, jaki masz plan? Będziesz za kimś jechać, czy pierwsza? Teraz jadę pierwsza. Po tym przejedzie serwis, dobrze? Po tym przejedzie serwis.
to pan są doskonale. Dziewczyny jeszcze lepiej, myślę, że najlepiej. Karolina Pilarczyk w swoim różowym predatorze, jedyna przedstawicielka płci pięknej w klasie Masters, niezwykle piękna i utalentowana drifterka. Wielkie brawa! Pilarczyk przechodzi dalej! Wielkie brawa, ponieważ wystartowali. Karolina Pilarczyk ucieka jako pierwsza. Kamil Złotko-Sikora od pierwszych metrów stara się być jak najbliżej reprezentantki Warszawy, jednak bardzo wcześnie inicjuje pocisk. Karolina Pilarczyk naprawdę bardzo agresywna przekładka, zaliczając zonę numer 3 i touch and go numer 4. Kolejne touch and go. Karolina Pilarczyk jak na razie bezwzględnie. Kamil Sikora tu za nią, zostawiając sobie. Jedzie Kamil Sikora za kierownicą różowego Nissana S14, jest Karolina Pilarczyk i startują. Kamil Sikora od startu, jakby delikatnie wolniej, ale staje na gasie już teraz po to, aby uciekać zawodnicy z Warszawy. Spore zadumienie w wykonaniu Kamila Sikory, jednak Karolina Pilarczyk jest tuż za nim. Przy wjeździe na prostą Kamil Sikora mocno dymi, ale Karolina Pilarczyk nie gubi się w tym dymie i po prostu odwzorowuje linię, jaką proponuje rywa. Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boys. No to kończymy zawody w Kietrzu, runda uliczna. Widzicie po mojemu uśmiechu, było niesamowicie, pomimo że jestem niesamowicie zmęczona też, ale ludzie, atmosfera, to było coś niesamowitego. Cudownie. Mam nadzieję, że za rok tutaj wrócimy. Sound right, boys.